الله أكبر، بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Keupada bandum bansa Aceh mulia ateueh rhueng donya nyoe, bandum pujoe meuwoe keu Po teu Allah, seulaweuet dan saleuem keu panghulée geutanyoe nyang ka neubri keuseumpatan bagi geutanyoe untuk meurumpok bak video paneuk nyoe. Hana laén deungon tujuan untuk saban-saban geutanyoe tasambot uroe raya Aidil Fitri 1442 Hijriah. Mudah-mudahan dalam buleuen suci nyang ka lheueh talewat nyoe neuteurimong bandum amai geutanyoe lé Po teu Allah Subhanahu wa Taala, dan di geutanyoe ka lheueh tapeugleh até teuh dalam buleuen suci nyoe deungon harapan supaya akan ukeue nyoe geutanyoe teutab beugleh cit bak tapeudong syiar geuh, bak tapeudong nyang hak, bak tapeusambong dan tasambong buet, buet peujuangan suci nyoe nyang gohlom seuleusoe. Mudah-mudahan Allah Taala bandum neuteurimong bandum amai geutanyoe nyang ka u likot seulama buleuen Ramadhan nyoe, dan neubri keukuatan iman Islam bak tasambong udeb tanyoe akan ukeue bak tapeujak buet peujuangan nyoe. Hana tuwoe cit nibak buleuen nyang mulia nyoe, buleuen Syawal, ulôn kheun, ulôn peutrok ucapan kamoe Ahlil Bait nyang na disinoe keu bandum syedara-syedara ulôn nyang mulia deungon lafai, "Aid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum, kullu ammi wa antum bikhair." Seulamat uroe raya, meu'ah lahé batén, dunia akhirat, dan deungon jaroe siploh ateueh ulée ulôn geumadée meulakée meu'ah cit nibak droeneuh leubeh dilée. Meunyoe na keusalahan lôn, neupeuamphon salah silap lôn, dan bagi ureuëng droeneuh ka ulôn peumeu'ah dari uroe jih kon. Seumoga geutanyoe sabe neubeureukat lé Allah dalam udeb nyoe, dalam iman dan Islam, dan sabe istiqamah deungon peunoh keusabaran bak tapeujak buet suci nyoe. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.